Тинех ҫулла ҫитрӗ пулмалла. Малалла чӑнах та шӑрӑх кунсем пуҫланаҫҫӗ. Кӑнтӑрла сулхӑнра сывлӑш температури 30 градус таран хӑпарать. Каҫхине те урамра кӗске ҫанӑллӑ кӗпепе ҫӳреме пулӗ. Паян тата ыран сивӗрех. Ҫил ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫӗнчен вӗрет. Антициклон варрине кӗнипе ытлари кунран ӑшӑтать. Юн кунран ҫил анӑҫ енчен вӗрме пуҫлать. Хыҫҫӑн вара кӑнтӑр хӗвеланӑҫалла куҫать. Эрне варринче Чӑваш Ене тропик циклонӗ килет. Ҫавӑнпа та утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласа термометр 27 градус таран ӑшӑ кӑтартать. Канмалли кунсенче вара 27-32 градус пулмалла. Утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшчен республикӑра вырӑн-вырӑнпа хӑрушлӑхӑн хӗрлӗ сарӑ шайӗ тесе палӑртаҫҫӗ Чӑваш Енри патшалӑх синкерлӗ лару-тӑру комитетӗнчен. Шӑрӑх ҫанталӑкран Патӑрьел районӗ ытларах шар курма пултарать. Пушар тухас хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Асӑрхануллӑ пулӑр. Кӗҫнерникун кӑнтӑрла хыҫҫӑн вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫума пултарать, вӑйсӑр ҫил вӗрет. Чӑваш Енре шӑрӑх ҫанталӑк утӑ уйӑхӗн ҫурричченех сыхланса юлать. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева.